30 şervanên din piştî bidawîkirina dewreyeke perwerdeyê tevlî nava hêzên Qesedê bûn. Şervanan dewreya perwerdeyê li Akademiya Şehîd Reyan Hecîn a li kantona Dêrazorê dîtin. Di merasîma derçûnê de rêveberên Qesedê û hejmareke ji fermandarên Meclîsa Leşkerî ya Dêrazorê amade bûn. Dewre ji bo gihandina fermandaran, pisporiya fermandariyê, rêvebirina şer û bilindkirina asta amadebaşiya hêzan û pêşxistinê hat lidarxistin. Di dawiyê de şervanan soza parastina civak û xakê dan. باسم قوات سوريا الديمقراطية وباسم مجلس دير الزور العسكري وباسم أكاديمية الشهيد ريان نبارك اليوم تخريج دورة الشهيد علي من خلال التجارب وقتال داعش والقضاء على الإرهاب في شمال شرق سوريا ونتمنى لكم النصر والتوفيق. أقسم. أقسم.